Sport Lovers pertama kalinya dalam sejarah final Piala Dunia akan diselingi konser musik bertabur bintang. Mengadopsi pertunjukan Super Bowl Amerika Serikat, pertunjukan paruh waktu ini akan menghadirkan musisi-musisi kenamaan dunia. Madonna! Yeah, Elmo loves Madonna! That is a fantastic idea. Thank you. What about BTS? Butter, me favorite song. V, RM, Sugar, J-Hope, Jimin, Jungkook and... Piala Dunia 2026 yang digelar di Amerika Serikat, Kanada, dan Meksiko tak hanya bertabur bintang di lapangan hijau. Bintang panggung hiburan kelas dunia pun akan meramaikan hajatan akbar pesta sepak bola dunia. BTS, Madonna, hingga Shakira akan memanaskan pertunjukan paruh waktu saat laga final Piala Dunia yang digelar 19 Juli di New York dengan dikuratori langsung oleh vokalis Coldplay, Chris Martin. Konser yang mengadopsi dari pertunjukan Super Bowl tersebut akan menjadi sejarah disatukannya sepak bola dengan musik. Organize a World Cup is already incredible. To bring people together from the entire world is fantastic. We'll have 7 million people in the stadium. We will have 6 billion people watching the World Cup. And a couple of billion will watch the final. So this is definitely the biggest stage ever. The biggest stage ever where people feel the emotion of the game of football. And we thought we can put together with Hugh and many others, Chris Martin, Shakira and others, we can put together music and football, touch the hearts of the people. Shakira sebagai penampil utama dalam konser tersebut kembali dipercaya membawakan anthem song Piala Dunia 2026 berjudul Die Die bersama penyanyi asal Nigeria Burna Boy. Shakira bilang lagu spesial Piala Dunia tersebut memberi pesan untuk anak-anak yang memiliki mimpi besar seperti para legenda lapangan hijau. This song, I think, is much more than a World Cup song. It's a message for every child who's once been told that their dream is too big. And this song also honors football legends like Pelé, Ronaldo, Messi. It also mentions you, Kakak. Jutaan pasang mata akan tertuju pada pentas megah sepak bola Piala Dunia 2026. Digelar mulai 11 Juni hingga 19 Juli, 48 peserta akan berebut titel bergengsi menjadi juara dunia.